Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal anam wa arsala rasulahu tabi'al ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Puji sarato syukur dipantulkan ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana berkat rahmat sarato hidayah Allah, sahinggo dapek kito maamalkan kaji sarato manjadi manuju sarato cinto tando dalam rangka, yaitu memperingati Isra wa Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnyo, salawat bagaikan salam, marilah samo-samo kehadirat junjungan kito, Ali Rasul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana berkat Rasulullah sampai saat ini lah dapek kito marasokan manihnyo iman. Lai taraso manih iman badan di awak? Lah, lai taraso manih iman badan di awak? Iyo bana? Ini apa kita semua? Ah, iyo. Seterusnya, salam kemuliaan, marilah kita guru nan datang siko, khususnyo guru-guru dan guru utama, niniak mamak, alim ulama, sarato sajo pakai, umumnyo kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Iyo, adopun landasan kisah Isra wal Mi'raj, diterangkan oleh Allah dalam surat Bani Israil ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan seorang hamba-Nya yang bernama Muhammad semenjak Masjid Haram di Kota Mekah sampai Aqsa di Palestina, yang telah Kami berkahi sekelilingnyo. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Bari tarang surah ambo. Di dalam surat Bani Israil, Allah terangkan bisa di dalam surat, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan seorang hamba-Nyo. Siapa? Nabi Mustafa Muhammad. Yang mano kisah Isra Mi'raj ko diambiak dengan keyakinan. Nan awak ni yakin awak? Lai yakin awak kapado Allah? Lai yakin awak kapado Rasulullah? Nan awak ko lai yakin ka Allah? Ha? Naiak di janjang, turun di tanggo. Kali nan partamo kali awak yo yakin kapado Tuhan. Kali nan kaduo kito yo yakin kapado Rasulullah. Nah, kali nan katigo yo yakin kito kapado la ilaha illallah. Mano nan rancak pakai mik ko indak? Ha? Rancak pakai mik? Ha? Rancak. Ha. Di dalam surat Bani Israil, Allah telah menerangkan nan hambo-Nyo yang bernamo Muhammad, Allah Isra Mi'rajkan. Pado lamonyo 3,5 jam. A nan ditampuahnyo, lah sampai ka langik katujuah. Tujuah pitalo langik Rasulullah alah manampuah kaum ibu dan bapak. Lai yakin awak? Sabab mandangakan kisah Isra Mi'raj ko dengan yakin dan hakul yakin. Ha, katiko itu kaum ibu dan bapak, Nabi baumua 51 tahun, 8 bulan, 13 ari. Nabi pado saat itu barado di rumah Umi Ani atau Siti Atikah. Mako datanglah barito. Pak Kades lansuang manyabuik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, mandangakan kisah Isra Mi'raj ko, kito ambiak hikmah-hikmahnyo ko di bidang ko, Bapak. Ha, hikmahnyo di na, sakali Allah manyuruah awak, lai awak karajoan. Ah, kato Allah, "Aqimus shalah." Nan mulia, ah, kato Allah, "Aqimus shalah." Nan mulia, "Aqimus shalah." Ah, kato Buya di surau, lah sampai lo pasangan azan. Hayya 'alas shalah. Ah, kecewa sadang karajo, beko je lah. Ado? Disambuiknyo bila azan. Hayya 'alas shalah. Sabanta lah, kecewa. Ado apo tu? Sebab kali nan partamo bana, Allah ka mahisab komitmen tu, Bapak, yaitu sumbayang limo wakatu sahari nan samalam. Jadi, saya, Pak. Oh, bangku awak ka ladang, mancarai bungo badan awak. Di ladang tu ado urang maraja awak ka ladang tu sayang. Lain dak, nah? Oh, bangku, kabanyo ambo tukang mamoto, baacara ambo sumbayang. Nan sumbayang tu ibu dan kaum bapak. Dima juo pun awak barado. Nah, dima juo pun awak barado, lai barasiah tampek, lai barasiah diri awak, nan awak ko wajib nan sumbayang ko komitmen tu, Bapak. Sabananyo 50 wakatu sahari nan samalam. Lai takawa, Pak? Lah, Pak, ya? 50 wakatu sahari samalam sabananyo sumbayang. Ini takawa, Pak? Ha, dengan arif dan bijaksana Nabi Musa alaihissalam. Babaliak Nabi ko sabanyak sambilan kali. 50, nah, 50 kurang ampek limo bara, ya? Limo. Bara, ya? Limo. Lai awak karajoan. Yo, nah. Alhamdulillah. Baik. Ah, salasai Nabi dibawo di rumah Umi Ani, Nabi dibawo ka Hijir Ismail. Di Hijir Ismail tu Nabi lalok antaro duo urang. Sia tu? Hamzah dan Ja'far. Sia nan Hamzah, sia nan Ja'far. Nan Hamzah tu paman Nabi. Ja'far adiak atau sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Madulah Nabi ka Hamzah dan mamulangkan ka Ja'far. Ah, hikmah nan kito ambiak di sinan, ibu dan bapak. Ah, hikmah nan kito ambiak di sinan. Nah, jadi kito mandanga sasuatu, hikmah nan kito ambiak. Nah, ah, hikmahnyo bahwasonyo Nabi mado ka Hamzah dan mamulangkan ka Ja'far. Coba, hai, hai, coba. Nabi mamiliah akhirat, ha, maninggakan dunia kehidupan. Nan dunia ko iyo bana. Nan mana? Nan dunia iyo bana. Apa? Nan dunia iyo bana. Nah. Nan akhirat iyo bana. Tu. Nan dunia. Nah. Kambali lah, masih ado nan ragu. Nan akhirat iyo bana? Nan dunia iyo bana? Ha. Kalau akhirat iyo bana, kaum ibu dan kaum bapak, ma nan banyak wakatu awak mangarajokan akhirat daripado mangarajokan dunia? Ha? Banyak? Banyak? Banyak. Cubo, umatun Nabi tabi'ullah, umat Nabi maikuik bagi Nabi. Nabi, Rasulullah, dipastikan masuak ka dalam sarugo. Nabi mamiliah kirek kaum ibu dan kaum bapak. Nan awak baa? Nampak? Nan awak baa? Iyo mamiliah kirek. Kalau awak pilih kirek, tando awak pilih kirek kaum ibu dan kaum bapak. Tando, eh. Tando, eh. Tandonyo, pulang wirid Salasa di siko lai ka surau awak. Tahu ya? Pulang wirid Salasa di siko lai ka surau awak. Pulang Isra Mi'raj di siko lai ka surau awak. bila lah basorak, atau sia lah basorak, bahwasonyo hari Salasa kito wirid. Perintah sia tu? Perintah ulama, perintah Rasul, perintah Allah. Lai awak karajoan. Padahal sia, Allah manyuruah awak manuntuik ilmu, lai awak karajoan ilmu. Rasulullah manyuruah awak manuntuik ilmu, lai awak tuntuik ilmu tu. Ulama manyuruah awak manuntuik ilmu, lai awak tuntuik ilmu tu. Samonyo kaum ibu dan kaum bapak. Allah manyuruah awak nio salamaik awak di dunia, salamaik di awak ka akhirat. Karajokanlah perintah-Ku, kato Allah. Samonyo Allah maagiah awak sesuatu yang sangaik baharago. Nio salamaik engkau, wahai ambo-Ku, ko sesuatu, karajoanlah. Lai awak karajoan sumbayang? Lai karajoan, lai awak karajoan manuntuik ilmu? Allah manyuruah mangarajokan sumbayang. Allah manyuruah awak manuntuik ilmu. Rasulullah manyuruah awak manuntuik ilmu. Lai awak karajoan manuntuik ilmu? Hah? Diagiah dek Allah, nio engkau salamaik dunia, salamaik di akhirat. Wah, contoh, eh. Nan awak, kalau nan awak karajoan kaum ibu dan kaum bapak, sumbayang indak, manuntuik ilmu indak, bazakat indak, basadakah indak, ado samo itu. Allah maagiah sesuatu kapado awak, maambiak sesuatu ka tampaknyo itu. Tam. Lah iyo beda. Nan manuntuik ilmu sia nan manyuruah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diagiah Nabi, thalabul ilmi thalabur rahmah. Nio korong awak dapek rahmat. Nio keluarga awak dapek rahmat. Thalabul ilmi thalabur rahmah. Tuntuiklah ilmu. Kalau urang manuntuik ilmu, samo manuntuik rahmat kapado la ilaha illallah. Diagiah Nabi, wah, saraiknyo ha. Manuntuik salamaik dunia akhirat. Pancing arek, gagang babuah, siang baketek, malam bakalam. Diagiah Nabi, wah. Salasai Nabi bagian wambiak, wah, campano ya. Sumbayang indak, puaso indak, zakat indak, manuntuik ilmu indak. Barati, bagi Rasulullah, wah, campak-campak ati mako minta Allah. Astagfirullah. Mangkonyo, sagalo nan diagiah dek Allah, sagalo nan diagiah dek Rasulullah, sagalo nan diagiah dek guru, kalau awak pacampak-pacampak, barati awak ndak rahmat tibo di awak doh, kaum ibu dan kaum bapak. Anan tibo lah. Mangkonyo, surau gagah, musajik ancak, surau bajadi, alai, musajik megah, nan urang, eh? Nan urang, eh? Langang. Kama awak salam ko? Ha? Berang ambo ko ndak? Kenapa tu? Karano ambo sayang kapado urang kampuang ambo. Dek karano apa? Dek karano ambo lahia di siko. Iyo nak? Ambo lahia di kampuang ko. Alai, tingga di siko. Batamu jo awak ko, amuah iyo ari lo. Iyo. Tando apo? Tando ambo sayang kapado nagari samo korong ko. Baa ko surau batingga? Hah? Berang ambo? Ndak. Tando apo? Tando sayang kapado kito, kalau awak sayang kapado seseorang tu, yo dinginan tadi, eh. Yo nah. Kalau bisuak bilang salam kau, ah. Yo nah. Lah. Di ma latak langang awak? Kalimat partamo kan ado nah. Latak langang surau tu, kan iyo nah. Di ma jo ko surau nampak den tu. Pai ka Kuraitaji, ado lo nan langang. Pai ka Katapian tu, ado juo nan langang. Apo nyababnyo? Ambo caliak salah satunyo awak kurang riadah. Ado kurang riadah. Ado riadah, awak kurang kareh kapado diri awak. Batua awak ka surau, awak pai ka lapau. Batua awak ka surau, awak mancaliak filem India. Iyo beda. Ha? Awak ni sayang kapado diri awak? Alah, dia. Awak yo sayang kapado diri awak? Yo nah. Awak yo sayang kapado kaluarga awak? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Paliharolah diri awak dari api narako, kaum ibu dan kaum bapak. Apa narako, manusia dan batu. Apo nan api narako? Manusia dan batu. Dek ambo kaum ibu dan kaum bapak. Dek karano asli, asli ya. Dek karano ambo urang Porongko. Indak iyo ambo surang Allah je. Urang indak ruah masuak ka dalam narako. Namuah ambo tu. Awak ni katuju? Nama dia? Katuju awak masuak narako? Nama dia? Katuju awak masuak narako? Kalau dek ambo kaum ibu dan kaum bapak, sasorang je urang indak ruah, ndak nio ambo masuak dalam marah Allah, kaum ibu dan kaum bapak. Model tu bana. Kalau awak sayang ka diri awak, kalau sayang awak ka diri awak, kaum ibu dan kaum bapak, paliharo diri awak, paliharo kaluarga awak dari api narako. Sabab nan bahan api narako tu kayu jo manusia. Kalau awak ko ado yang sakik tangan-tangan, kalau ya, Pak? Ndak ka talok tu, kaum ibu dan kaum bapak. Karena ada, ambo sudah mangek kulik, kulik kabau. Tapi indak bawo sarampu. Iya, iya, iya. Nan bawo tu laki, salaki-laki, bapak kaki. Ah, ndak takao dek ambo. Mundur awak masuak ka dalam narako. Astagfirullah. Dek, kalau kito iyo sayang kapado diri awak, sayang awak kapado kaluarga awak, sayang awak kapado dunsanak awak, di saluruah awak, yaitu manuntut agamo Allah, manuntut la ilaha illallah. Mudah-mudahan sagalo kito nan di siko kaum ibu dan kaum bapak manyampaikan, syafaat daripada Allah, rahmat daripada la ilaha illallah. Jadi, ya Allah, maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kita ucapkan kepada Bandaro Sarawati. Ini goyang lagi. Ya, semua jelas. Di ulang kali yang kedua, mari kita minta kepada guru kita, di kepada beliau, persilakan. Dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya. basamo-samo mangucapkan puji sarato syukur di ateh sagalo limpahan rahmat dan karunia Allah kapado kito basamo, sahinggo dengan limpahan rahmat, sahinggo dengan karunia Allah, kito telah dapat hadir dan bakumpul pado malam ini dalam rangka memperingati kisah Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan salawat beriringan salam tak lupo pulo kito kirimkan kapado pucuak pimpinan umat Islam, yakninyo Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salam kemuliaan kito hadiahkan kapado guru kito yang datang dari Sumatera Padang. Kemudian salam kemuliaan kito hadiahkan kapado guru kito yang kito undang yang datang dari Lubangau. Kemudian salam kemuliaan kito hadiahkan kapado guru-guru yang menetap di siko. Kemudian salam kehormatan kapado angku niniak mamak, alim ulama, labai pagawai dalam nagari, pemuka-pemuka masyarakat, pemuda, pemudi, umumnyo kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal kalimat salam, ambo turunkan sajo sademikian. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha salawatnyo, Maha Suci Allah yang telah memperjalan malamkan seorang hamba semenjak daripado Masjidil Haram sampai kepada Masjidil Aqsa, yang telah Kami berkahi di sudut masjid, gunonyo untuak memperlihatkan tando-tando kebesaran Kami. Sesungguhnyo Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati oleh Allah yang Maha Menghormati. Jadi, Nabi Muhammad tu, bapak-bapak dan ibu-ibu, beliau diberangkatkan oleh Allah dari Masjidil Haram sampai ka Masjidil Aqsa. Aduh, aduh, aduh. Maaf, Tuan. Dah, jadi, bantuak dah urang ni nan takajuik. Foto takajuik lo tu, yo. Jadi, Nabi Muhammad tu dibarangkatkan oleh Allah dari Masjidil Haram sampai kepada Masjidil Aqsa. Menunjukkan perjalanan Nabi dari musajik pindah ka musajik. Minal masjid ilal masjid. Itu perjalanan siapa? Perjalanan Nabi. Yang melihat perjalanan Nabi minal masjid ilal masjid. Dari musajik pindah ka musajik. Itu perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan awak baa jo? Minal lapau ilal Jojo nan tabaringan tu. Nan soal iko, minal lapau ilal noknya tu. Itu sagalo ajo-ajo dari lapau pindah ka lapau. Tapi aso ndak di siko doh. Aso jauah sinan. Sagalo ajo-ajo minal lapau ilal lapau. Kalau sagalo amak-amak, bah, minal fasa ilal alek. Hah? Kalau dah boleh. Yo jauah beda awak Nabi nah. Nan Nabi dan manusia tidak. Nan awak, jadilah. Cukuik macam-macam parjalanan awak. Kok dapek baa neh, kok dari lautan ka dapua, ka dapua nyelah, dari pasa ka alek, ka alek nyelah, dari rumah ka pasa, ka pasa nyelah. Bermacam-macam perjalanan hidup yang kito lalui. Yang paling pokok yang ndak buliah kito tinggalkan, yaitu masjid dan surau. Iyo lah, iyo. Kok ka lapau, ka lapau lah. Kok ka pasa, ka pasa lah. Kok ka pai manuruik alek urang, pai baralek lah. Kok ka sawah, ka sawah lah. Kok ka ladang, ka ladang lah. Kok ka rumah bini nan kaduo? Pailah, katonyo. Terserah awak. Itu pun kehidupan yang diberikan oleh Allah. Yang penting kehidupan yang diberikan oleh Allah, perjalanan kita terjaga, terhindar daripada bara bahayo, terhindar daripada dosa dan haram, haram. Dan yang paling penting, ndak kita tinggalkan, yaitunyo dari musajik pindah ka, dari surau Indah Ruang pindah ka surau Aia Tajun, dari musajik Aia Tajun pindah ka surau Indah. Artinyo, kito salalu pindah dari masjid ka masjid, pindah dari surau ka surau, dalam rangka manuntut ilmu agamo, dalam rangka melaksanakan salat berjamaah dan melaksanakan iktikaf di dalam masjid, bapak-bapak dan ibu-ibu. Kita kato, jadi bermacam-macam kehidupan yang kita lalui, nan musajik indak buliah kita tinggalkan. Dak buliah diasak-asak doh. Jan diasak-asak surau Indah Ruang mano? Baa kok Nabi dari musajik pindah ka musajik? Nabi tahu yang namonyo musajik rumah Allah Subhanahu. Nabi tahu bahwasanyo masjid adalah tempat yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo diberkahi oleh Allah. Awak kini di ma barado? Di surau. Insya Allah diberkahi pulo oleh Allah, bapak-bapak dan ibu-ibu. Kehidupan kita diberkahi oleh Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Ya Allah, ya Tuhan, berkahilah kehidupan kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikan umur kami sampai bulan Ramadan. Baa kok minta berkahi tu awak di bulan Rajab? Sabab Rajab adalah bulan Allah. Ar-Rajabu syahrullah, Sya'ban syahri, Ar-Ramadan syahru ummati. Rajab bulan Allah, Sya'ban bulan aku, kato Nabi, Ramadan bulan umat aku. Sia umaik Nabi? Yo awak. Bilo bulan awak? Ramadan. Rajab bulan sia? Bulan Allah. Sya'ban bulan sia? Bulan Nabi. Ramadan bulan sia? Bulan kito basamo. Di bulan Rajab, bukti Allah, bulan Rajab adalah bulan Allah. Rajab itu dimuliakan dan dihormati oleh Allah. Allah yang menghormati bulan Rajab, ndak urang kafir sato lo menghormati bulan Rajab. Baparang urang kafir jo Islam di bulan Rajab, baparang urang kafir jo Islam, masuak bulan Rajab, stop baparang. Dilataknyo pedang. Kito kato, awak urang Islam kok ado lo baparang jo Islam, bacakak awak samo awak, bacakak samo tetangga, bacakak pamandai anak, bacakak tantara main pihak-pihakan, main pacabuik-cabuikan, iyo ado bacakak tu. Belum dengar suara. Takut kini tak ada jadi coba. Oi, kini nyo lah suara. Beko, ah. Kalau masuak bulan Rajab, urang kafir pedang ai dilataknyo. Nan awak urang Islam samo urang Islam. Nan namonyo bacakak pasti ado, iyo ndak? Tapi kalau lah masuak bulan Rajab, stop bacakak dulu. Baranti sabanta dulu. Lah abih bulan Rajab ko, oi, lah abih bulan Rajab ko, kok ka bacakak, bacakak lai. Bisa sasuai awak tu. Dah muah awak ni. Ambo minum dulu, dah lama. Bulan sia bulan Rajab? Bulan Sa'ban, bulan Nabi. Jo. Bulan Sa'ban bulan sia? Bulan Nabi. A mukasuik bulan Sa'ban bulan Nabi? Nabi Muhammad diberi wewenang oleh Allah memintakan ampun kepada Allah, kepada orang-orang beriman yang meninggal terlebih dahulu daripada Nabi. Di bulan Sa'ban bulan ini. Suatu kali, oh, jamaah, oh. Suatu kali, Nabi pulang ka rumah Siti Aisyah, pulang ka rumah-rumahnyo. Lah tibo di dalam, kaka lalok naiak ka ateh tampek tidua, kaka lalok, kamudian Nabi kalua di rumah baliau. Baa dek Siti Aisyah cemburu, yo, cemburu. Baa kok cemburu, sabab Nabi ko bini sampuak. Awak ko ado lo jo awak pulang ka ateh rumah, lah kaka lalok sudah tu kalua baliak, baa awak? Hah? Ba? Balapeh aja nyo. Ado awak pulang di lapau jam 11, jam 10, lah masuak ka ateh rumah, lah masuak ka dalam biliak, kaka lalok, sudah tu nyo kalua baliak. Baa awak? Pegang awak. Mangan duo tu. Sipatnyo je tu. Nan Siti Aisyah tu cemburu pulo, Nabi kalua di tengah rumah. Dek saking cemburu, diliangnyo Nabi. Kiro Nabi nampak dinyo di pemakaman Baqi'. Manga Nabi di pemakaman Baqi', berdoa kepada Allah, kata Nabi, "Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah sagalo doso-doso orang yang bermakam di pemakaman Baqi' ko, ya Allah, ya Tuhan." Dia memintakan ampun Nabi ko. Iyo, bilo bulan itu bulan Siti Aisyah di yang belakang. Nabi di pemakaman Baqi' berdoa tu, dikalian di Siti Aisyah di belakang. Nabi salasai berdoa, Siti Aisyah kancang lagi pulang. Nabi tibo rumah, nampak Siti Aisyah dengan buku. Sasa anu, Siti Aisyah. Oi, awak kalau di yang luar di belakang, dikaja urang di balakang, kancang lai, awak sasak muanyo. Wah, tangkap ni, Siti Aisyah. Itu satunya. Sasak muanyo. Nampak dek Nabi Siti Aisyah, "Kenapa engkau? Baa kok sasak kau, Siti Aisyah? Padahal engkau kan tadi di ateh tampek tidua nyo, Mak." Ah, kato Siti Aisyah, "Iyo, ambo tadi di ateh tampek tidua nyo, ya Rasulullah. Kamudian engkau kalua, ambo cemburu, ambo sangko engkau pai ka babini engkau yang lain. Ambo ilang di balakang. Kiro engkau ka pamakaman Baqi'. Tibo di pamakaman Baqi', engkau berdoa kepada Allah, memintakan ampun kepada orang beriman yang meninggal yang ada di sinan. Kamudian engkau salasai, ambo kancang lai pulang, tibo rumah sasak ambo, ya Rasulullah." Ah, kato Nabi, "Weh, Aisyah, cemburu engkau. Ambo bini ambo yo banyak, wahai Aisyah, tapi pado malam kini, sawakatu ambo naiak ka ateh tampek tidua, ka lalok, malaikat Jibril turun." Baa malaikat Jibril? Turun. Kemudian malaikat Jibril berwahyu, Allah berwahyu melalui malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, malam ini malam Sa'ban, bulan ini bulan Sa'ban. bulan Syaban kini. Yo. Mako, mintakanlah ampun kapado Allah, kapado orang-orang beriman yang lebih dahulu meninggal, wahai Rasulullah, kapado Allah. Tu mungkonyo, wahai Aisyah, jadi ambo lalok tadi, ambo pai ka pamakaman Baqi, badoa di sinan untuak urang nan ado di sinan. Oi, yo bulan Syaban kini. Baa biaso awak di bulan Syaban ko? Mandoa. Di ma mandoa? Di rumah, di rumah. Mandoa pusaro. Mandoa ka puaso. Bulan lama. Mangaji kamatian. Kalau ado orang yang mambuek kito ragu, bapak-bapak dan ibu-ibu, baa namonyo mangaji ka puaso tu, bid'ah tu, manga tu, ibu Nabi tu. Baru Nabi ndak mambuek pulo jo, inyo bana ka makam Baqi, berdoa kapado Allah. Di dalam kitab Maza fi Sa'ban dijelaskan hadis Nabi di sinan. Itu kaedah-kaedah, hikmah-hikmah di bulan Sa'ban di sinan. Awak sagalo jamaah Syatariah, awak yo tadi ka awak Syatari, yo berguru kapado Buya Matuari sakian bang sampai ka ateh. Yo, wirid lah ditinggalnyo dek para guru-guru awak tu, baa dek kito nan basamo, ragu awak, barubah awak, atau awak pacik arek ganggam taguah? Pacik arek ganggam taguah. Lah ka dima awak ko? Bantuak seolah-olah ndak ka masuak kubua. Kalau ado orang yang mentiadakan mandoa ka puaso, mentiadakan mangaji ka puaso, atau mandoa pusaro, barati inyo baranggapan seolah-olah ndak ka masuak kubua. Iyo ndak tu? Sabab urang dalam kubua itu seperti orang karam jo. Yang namonyo orang karam dalam lauik itu butuh bantuan. Urang dalam kubua itu butuh bantuan, kasian inyo butuh bantuan ka urang nan iduik, dunsanak e nan iduik, anak-anak cucu e nan iduik. Tu mangkonyo awak, kalau mangaji pusaro, mangaji puaso, mandoa di pusaro, kok pai awak ka pusaro tu, a sia nan awak bawa? Jo, sia nan awak bawa? Bu, sia nan awak bawa? Yo, sia. Cukuik sia ciek je? Indak. Anak cucu bawa lo. Supayo nak tahu lo, amak awak iko kiro yang dibuat. Saindak awak, sia yang mamanarian? Anak cucu, bapak-bapak dan ibu-ibu. Jan awak je baduo laki bini, pai ka pusaro, anak cucu awak, awak tingga. Baru muko takatu, tigo ari nan balakang, ado di Suo Tangah Padang, namonyo Inyiak Jini. Sia namo e? Inyo lah tuo. Kemudian, kuliah pukul 2 pajo. Hah? Nyo kalau masih langik ko, nyo duduak tagak di bawah. Baa Inyiak Jini ko, nyo samo duduak jo ambo dalam surau. Dibukak kupiah e, toko kecek ambo. Dikaluanyo dalam kupiah ko karatai salai. Dinampak awak dikaluanyo karatai salai. Diojoknyo ka ambo, tunggu. Wah, ko karatai salai. Di karatai salai ko ado sagalo nenek moyang 13 kakek ko. Yo, tolong buek di komputer, cek tunggu rancak-rancak, sabab iko tulisan tangan inyo. Untuak kana inyo ko, dari sagalo nenek moyang inyo ko, iko peninggalan dari urang tuo-tuo dulu. Sagalo nenek moyang nan basangkuik, batulih elok-elok, lah 13 ditulih. Satiok masuak bulan Sa'ban, kok mintak taleh, ka masuak ka 13 tu. Kemudian nyo mintak taleh ka labai ka ungku, diadilannyo lo anak e. Supayo anak e tadi tahu. Saindak den nak, tolong tambah ciek lai jadi 14. You understand? Good. Jawab e kalau bahasa Inggris tu, you understand? Yes. Iyo. Iyo malu tak kamu. Kalau iyo ni ngarati awak. Iyo, awak. 13 nenek moyang sampai tadi ditulih mintak taleh. Diadilannyo anak e, bapak-bapak. Awak takah pulo, seluruh perbuatan kito yang bersangkuik dengan alam kubur, kalau awak karajoan, tolong hadirkan anak cucu awak. Amin, amin, ya rabbal. Insya Allah taala, amin, amin, ya rabbal alamin. Supayo apo? Saindak awak amal Amalan tu ditaruihnyo di anak cucu awak. Kalau ndak di takah Tuhan tu, dulu ko jo awak je ko. Apolagi awak bapitih urang kayo lo, ko sabuah aset banyak, yo. Ladang sawit ado pulo, maningga awak, sagalo arato awak di rumah dikamehnyo samo lai. Sia nan mangamehan? Yo nak. Kamudian dari kamehnyo arato awak, sia nan takana dinyo lai? Anak elok nan takana dinyo, nan awak bana nan takana dinyo lai. Yo. Kito mesti harus manziarahi makam-makam ibu dan bapak. Tibo awak di pamakaman umum, yo, lah awak baco salam, "Assalamualaikum ya dara qaumil mukminin." Mangucapkan salam, kamudian duduak awak basandi waktu, awak duduak tarabuak. Dilipek kaki kaduo-duo ka balakang. Yo, kalau seandainyo ayah jo induak awak, kalau induak awak bakatoan, "Wali ummi salillahi al-Fatihah, wali abi salillahi al-Fatihah," awak baco Al-Fatihah. Tu kato Nabi, "Idza dakhalul maqabir, faqra'u bi Fatihatil kitab wa bil ikhlas wa bil mu'awwizatain." Apabila kamu masuk ka pamakaman kubur, yo, masuak awak ka pamakaman umum, masuak awak ka pakuburan, kamudian awak baco Al-Fatihah, awak baco Qul huwallahu ahad, awak baco Qul a'udzu birabbil falaq, awak baco Qul a'udzu birabbin nas. Insya Allah, awak hadiahan ni pahalo tadi sampai kapado ibu dan bapak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, kalau seandainya nampak awak fakir miskin, tu ado fakir, ado fakir, fakir miskin maminta-minta. Biasonyo kalau fakir miskin maminta-minta, awak agiah indak? Yo, bagiah. Ka sia awak niaik pahalo? Hah? Untuak badan diri awak, yo, pahalo itu ayah itu. Di mana? Kok kini je pada? Patang-patang baa? Bo, "Idza aradta an tasaddaqa sadaqah, faj'alha an abawaika," kato Nabi. Apabila kamu berkehendak, mengkeingini untuk bersedekah satu sedekah, mako jadikanlah sedekah awak tadi pahalonyo untuak ibu dan bapak. Untuak sia pahalo, kato Nabi? Untuak ibu dan bapak. Sabab pahalo nan awak dian ka ayah jo induak tadi tidak akan dikurangkan oleh Allah dan pasti akan sampai kapado ibu dan bapak, dan pahalo awak indak lo dikurangkan Allah doh. Ma nan namuah awak? Basadakah awak, awak niaik untuak ayah jo induak. Ayah jo induak dapek, awak dapek lo. Yo, atau basadakah awak, awak niaiknyo untuak awak bana, ayah jo induak dapek lo. Ma nan namuah awak? Bado. Ma nan namuah awak, awak piliah ciek dapek duo atau ciek dapek ciek? Rancak piliah ciek dapek duo. Kemudian, bisuak pagi, mulai bisuak pagi sudah sumbayang subuah. Sudah sumbayang subuah tu apo renung? Awak niaik dalam hati, "Ya Allah, ya Tuhan, mulai detik ini, sagalo pitih yang kalua dari saku untuk mensedekahkan fakir miskin, ya Allah, ya Tuhan, ambo niaik untuak sagalo nan basangkuik, ya Allah, ya Tuhan. Ambo niaik untuak ayah jo induak, ya Allah, ya Tuhan." Jadi, kalau bisuak-bisuak, kalau basadakah, ndak takana doh maniaik untuak ayah jo induak doh. Awak lah baniaik patang subuah tu tadi subuah. Kadepannyo, insya Allah, ayah jo induak dapek, nan awak dapek lo. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Itu bulan Sa'ban. Bulan kanyang manganyang. Anu bulan kanyang manganyang. Sia nan kanyang? Sagalo arwah kanyang dalam kubua. Dek a kanyang, eh? Dek hadiah dari urang nan iduik. Sagalo arwah je nan kanyang, indak. Mak Labe kanyang lo. Ya, Jo? Mak Labe kanyang, tu siak kanyang, Tuangku Mangkuto. Atu nan kanyang bana ni. Awak basamo kanyang lo dinyo. Sagalo arwah kanyang dek pahalo. Sagalo nan iduik kanyang dek cimangko. Yo, Bo? Kanyang dek cimangko, wae. Sagalo ayah induak jadi ziarah indak, bapak-bapak dan ibu-ibu, para guru-guru awak ziarah lo, nenek. Lah ziarah awak. Nan alah, alah juo, nan alun. Bo, kalau ado yang jadi tando tanyo dek awak, deh, baa kok ungku-ungku ko mambuek ziarah sakali satahun tu, nah? Kok ado udang di baliak batu ko, nah? Hah, tambah panek si sapu ungku ko, nah? Ado nan baranggapan seperti itu? Mangko sakali satahun jo, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada Uhud fi kulli haulin, wa idza laqahum fi sibbi rafa'a sautahu yaqulu, "Assalamu alaikum fi sibbi wa ni'mal uqbah." Ah, kato Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menziarahi pemakaman-pemakaman Uhud, menziarahi ulama-ulama sahabat Nabi yang hidup di zaman Nabi, ya, sakali satahun. Bara bidonyo ziarah sakali satahun. Saindak Nabi, dilanjuikan dek Abu Bakar. Saindak Abu Bakar, dilanjuikan dek Umar. Saindak Umar, dilanjuikan dek Utsman. Saindak Utsman, dilanjuikan dek Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Awak takabul pulo, saindak di guru-guru nan dulu dilanjuikan dek murid, saindak murid itu dilanjuikan dek murid, sampai di kito. Iyo tak kato, ruponyo sakali satahun awak ziarah ka masuak bulan puaso. Kemudian, oh, sagalo yang di malam ini, ado yang pernah bermimpi dengan guru? Ado pernah bermimpi di Buya Abdul Hamid? Ado pernah bermimpi di Buya Abdul Aziz? Hah? Ado pernah bermimpi di Tuku Kuto? Jago pernah mimpi. Dunia yang pernah mimpi. Kok seandainyo ado, berarti itu adalah suatu teguran dari beliau, teguran dari Allah, dan ilham dari Allah. Jago awak di India tu, jago lalu, mako segerakanlah untuk menziarahi sahabat beliau. Kalau ingin tahu sejarahnyo, salah seorang sahabat Nabi yang bernama Bilal bin Rabah. Siapa Bilal bin Rabah? Ko muazzinnya Rasulullah sallallahu alaihi. Sawakatu Nabi berpulang ke rahmatullah, sawakatu Nabi maninggal, baa dek Bilal ko manangih, maluluang-luluang, ndak talok inyo tingga di Madinah. Baa ko ndak talok inyo tingga di Madinah? Dek karano nampak-nampak je Nabi ko inyo. Banyak kenangan-kenangan yang takana inyo samaso inyo samo Nabi. Nyo barangkek dari Madinah, nyo pindah di Madinah, nyo tinggalkan Madinah. Apa kato Abu Bakar? "Wahai Bilal." Ah, kato Abu Bakar, "Wahai Bilal, ka kama kau?" Ah, jawab Bilal, "Ndak satahun ambo di Madinah ko, wahai Abu Bakar. Nampak-nampak je Nabi ambo ni. Ambo ni urang dari Madinah ko." Dijawab dek Abu Bakar, "Wahai Bilal, engkau bukannya muazzinnya orang Islam." Ah, kato Bilal, "Wahai Abu Bakar, aku bukanlah muazzinnya orang Islam, tapi aku adalah muazzinnya Rasulullah sallallahu alaihi." Nabi ndak ado di Abu Bakar, izinkan ambo barangkek di Madinah ko. Nyo marantau jauah-jauah, tibo di Siria, tibo di Syam. Di ma tibo, eh? Di Syam. Di tahu di Josam? Ndak Josam doh. Siria, dakek Palestina. Lah lamo nyo iduik di Siria, Syam tu. Suatu kali nyo lalok, nyo bamimpi tibo Nabi. Yo, dalam mimpinyo tadi, ah, kato Nabi, "Ma hazihil jafwatu ya Bilal?" Apo panyabab engkau jauah daripado Madinah, wahai Bilal? Apo gerangan, wahai Bilal, engkau barangkek dari Madinah? Apo gerangan, wahai Bilal, samakin engkau sedih hati? Apo gerangan, wahai Bilal, engkau samakin manjauah dari aku? Apo alangan engkau, wahai Bilal, samakin engkau samakin manjadi gundah-gulana? Baa kok takah ko engkau, takah ko bana engkau, wahai Bilal, kato Nabi kapado Bilal. Ah, kato Nabi lai, bapak-bapak dan ibu-ibu. Amma ana laka an tazurani. Apokoh alun tibo waktunyo bagi engkau untuak manziarahi aku, wahai Bilal? Oi, Bilal samakin ari samakin jauah dari Madinah, samakin ari samakin jauah dari Nabi. Ditegur dek Nabi, kato Nabi, "Apokoh alun tibo waktunyo engkau untuak manziarahi aku, wahai Bilal?" Sudah Nabi mangecek model itu, tasentak Bilal, bapak-bapak dan ibu-ibu. Bilal tasentak, lansuang nyo lari, barangkek dari Syam tu, barangkek ka Madinah. Tibo di pusaro Nabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Keselamatan atas engkau ya Rasulullah. Astagfirullah. Meminta ampun aku kepada engkau ya Allah ya Tuhan, dan meminta maaf aku kepada engkau ya Rasulullah." Bilal manjauah dari Madinah, manjauah dari Nabi, dek banci Bilal tu ko? Indak, dek cinta itu mah. Saking cinta indak terbendung doh, indak talok nyo tingga di Madinah. Tapi dek Nabi ditegur, disuruah Bilal baliak ka Madinah baliak. Sudah nyo jalan, nyo azan yang terakhir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maendia aia mato saluruah para sahabat mandanga azan Bilal yang terakhir. Salasai azan, Bilal, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Takah pulo awak, kok ado bamimpi dengan para guru-guru, bararti itu teguran dari baliau, terkadang-kadang ilham dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako bagi kito, ziarahilah makam baliau, insya Allah Ta'ala. Amin. Awak juo baguru surah, Pak? Yo, awak baguru. Kemudian, nan kaji awak tarikainyo satari. Indak dapek-dapek di jalannyo, Bu, eh. Yo. Batalinyo dapek diirik, batampuaknyo dapek dijinjiang. Sagalo kito yang hadir, ambo pado malam kini, ambo akan jabarkan, akan uraikan sagalo guru-guru kito nan di ateh. Kito sagalo jamaah yang hadir malam kini, tarikaik kito kito manarimo talkin dari guru kito di Sumatera Padang. Kito tahu. Kemudian beliau manarimo talkin dari Buya Kampuang Paneh. Buya Kampuang Paneh manarimo talkin daripado, manarimo talkin daripado Syekh Kiambang. Syekh Kiambang manarimo talkin daripado Syekh Koto Tuo. Syekh Koto Tuo manarimo talkin, artinyo guru, guru, yaitu Syekh Malalo. Syekh Malalo manarimo talkin daripado Syekh Jangguik Itam Lubuak Ipuah, Syekh Abdul Rahman Lubuak Ipuah. Syekh Abdul Rahman Lubuak Ipuah manarimo talkin daripado Syekh Jangguik Itam Lubuak Ipuah. Kito tahu, Syekh Jangguik Itam Lubuak Ipuah manarimo talkin dari Syekh Burhanuddin Ulaan. Syekh Burhanuddin Ulaan manarimo talkin daripado Syekh Abdul Rauf Singkil Aceh. Syekh Abdul Rauf Singkil Aceh manarimo talkin dari Syekh Burhanuddin Maulana Ibrahim dan Syekh Imam Kusasi Madinah. Ahmad Imam Kusasi Madinah manarimo talkin daripado Syekh Sanawi. Syekh Sanawi manarimo talkin daripado Syekh Sibghatullah. Syekh Sibghatullah manarimo talkin daripado Wahjuddin Alawi. Wahjuddin Alawi manarimo talkin daripado Syekh Hamiduddin Kuduri. Hamiduddin manarimo talkin daripado Syekh Wajhuddin Sarmasad. Wajhuddin Sarmasad manarimo talkin daripado Imam Kadi As-Sattar. Imam Kadi As-Sattar manarimo talkin daripado Syekh Abdullah As-Sattar. Syekh Abdullah As-Sattar ko pendiri tarikaik Satari, bapak-bapak dan ibu. Eko ko yang mendirikan tarikat Satari, pusatnyo di India. Di ma pusatnyo? Di India. Sebelum di India, pusat tarikat Satari ko di Iran. Dek karano berkembang pesatnyo Naqsabandi, kemudian berkurang Satari, pindah dari Iran ka Turki. Dari Turki kemudian marantaunyo ka India. Sia pendirinyo? Syekh Abdullah As-Sattar, bapak-bapak dan ibu-ibu. Kemudian, perlu juo kito ketahui, kok batanyo urang ka awak, nan Satari ko a makna e? Satari maknanyo, kato beliau, adalah balah duo. A makna Satari, Bu? Balah duo. A nan dibalah duo, yaitunyo kalimat tahlil tauhid la ilaha. Baa balah duo? La ilaha kalimat nafi, illallah kalimat isbat. Kito ka tahu? Yo, cubo dulu penyampaian. La ilaha kalimat nafi, illallah kalimat isbat. La ilaha nafi artinyo indak, isbat iyo. Yo, isbat artinyo iyo. Sia nan diindakan, sia nan diiyoan. Ah, itu makna Satari balah duo, bapak-bapak dan ibu-ibu. Ambo tahu, ya, Kak? dari Syekh Abdullah As-Sadar, manarimo talqin daripado Syekh Muhammad Arif. Syekh Muhammad Arif manarimo talqin daripado Muhammad Asyik. Muhammad Asyik manarimo talqin daripado Kadakuli. Dari Syekh Kadakuli manarimo talqin daripado Abu Hasan Karkani. Abu Hasan Karkani manarimo talqin daripado Abu Muzaffar. Abu Muzaffar manarimo talqin daripado Yazid Asiki. Yazid Asiki manarimo talqin daripado Muhammad Jafar, Muhammad Maghribi. Muhammad Maghribi manarimo talqin daripado Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Bustami manarimo talqin daripado Syekh Ja'far Sadiq, Imam Ja'far Sadiq. Imam Ja'far Sadiq manarimo talqin daripado Syekh Imam Baqir. Imam Baqir manarimo talqin daripado Zainul Abidin. Zainul Abidin manarimo talqin daripado Imam Husain, cucu Nabi Muhammad. Imam Husain manarimo talqin daripado Sayyidina Ali bin Abi, Sayyidina Ali bin Abi Thalib manarimo talqin dari Sayyidina Mustafa Muhammad, dari Nabi taruih ka malaikat Jibril, dari Jibril inyo dari la ilaha. Itu mukasuik batali nan dapek tinggi, batampuak nan dapek tinggi, sakali indak kaji dapek di dalam itu, batarimo dari guru-guru kito. Alhamdulillah, itu mukonyo sakali satahun kito ziarahi guru-guru kito. Anu kito awak tu barakaik dari baliau. Sako awak banyak kurang dak tu? Puaso kurang, ibadaik kurang, basadakah kurang, manyantuni fakir miskin kurang, ingek ka Tuhan kurang, doso. Badoso tu. Sagalo kurang, sumbayang kurang, puaso kurang, ambo-ambo e kurang inyo. Manyantuni fakir miskin kurang, zikir ka Tuhan kurang, tibo di doso, masuak sarugo. Batua jo. Amuah kati tu. Amuah jo. Sabab kato Nabi, "Asy-syafaati li ahlil kabair min ummati." Kecek Nabi, "Pertolongan aku itu, syafaat aku itu untuak umaik aku nan badoso gadang." Sagalo yang di malam kini, sia nan badoso gadang? Tunjuak tangan. Nan ari amuah tunjuak tangan, dapek jo sampai Nabi, itu lah tangan. Gandak jadi, ya? Yo, badoso gadang tu lah, eh. Mangaku je lah, yo. Yo, anang doso gadang ko, sagalo perbuatan nan awak karajoan yang tasabuik hukumnyo dalam Al-Quran dan hadis, berarti doso gadang nan awak karajoan tu. Baunjang acok awak. Yo, ado tasabuik hukumnyo dalam Al-Quran. Lai berarti baunjang doso, maupek doso, manciraco doso, mampitnah, itu nan doso gadang bana. Kito kato, doso gadang sabuah di awak, awak banyak doso pulo Bani Adam, Pak. Pakak satiok anak cucu Adam pasti punyo doso-doso kasalahan. Yang dituntut dek Tuhan, Bu, jo mangaku je lah di hadapan Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, ampuni sagalo doso ambo, ya Allah, ya Tuhan, ambo ndak doso itu doh. Amal ibadah ambo kurang, doso ambo." Sabalun sudah, Bu, sabalun sudah, Bu. Nabi Isa tahu awak? Nabi nomor 24. Nabi Isa bajalan kaki jo murid e. Yo. Inyo di muko, muridnyo di balakang. Dalam malakukan parjalanan, lalu Nabi Isa di muko rumah urang pancilok. Di ma lalu, eh? Di muko rumah urang pancilok. Pas lalu di muko rumah urang pancilok, baa dek Allah turun hidayah, masuak ka dalam ati hidayah ka urang pancilok tu. Dek urang pancilok ko masuak hidayah tobaiknyo. Ya Allah, ya Tuhan, mulia Nabi Isa ko, ya Allah, ya Tuhan. Mulia murid Nabi Isa ko, ya Allah, ya Tuhan. Aden bapo lah, urang pancilok, urang banyak doso, urang sabuah kesalahan. Iyolah pasti bana jadi masalah itu, ya Allah, ya Tuhan. Kecek urang pancilok. Kemudian Nabi Isa taruih di ianganyo di urang pancilok ko, saking cintanyo kapado Nabi Isa, saking ingin dakeknyo dengan Nabi Isa. Nyo bajalan di balakang Nabi Isa, Nabi Isa paliang muko, murid Nabi Isa nomor duo, urang pancilok nomor tigo. Di iangnyo di balakang, dek karano saking ingin dakeknyo dengan Nabi Isa, cintanyo kapado Nabi Isa, tapacapekan langkah e. Capek langkah e, kiro jalan e sejajar dengan Nabi Isa. Ko Nabi Isa, ko urang pancilok. Yo, tibo di sampiang Nabi Isa, kecek urang pancilok ko. Ditumpalak badan diri, kurang aja, waang pancilok, doso ang sambuah, malaikat ang dak salamaik, bajalan sajajar jo Nabi Isa. Mundur ang ka balakang, kecek ka badan diri. Doso ang mundur ka balakang baliak. Tibo di balakang nomor 3, kecek murid Nabi Isa. Nyo mancaliak nyo nyingiang ka balakang. Paja ko pancilok, mangalah mangiriang Nabi ko. Doso sambuah, kesalahan banyak, awak tu nan diiriangnyo. Kecek murid Nabi. Dak lamo sudah turun wahyu dari Allah. Kato Tuhan ka Nabi Isa, "Wahai Isa, nan urang pancilok tu doso lah dek Nabi an. Nan murid engkau tampeknyo narako." Aman namo awak jadi pancilok, ko murid Nabi Isa? Baco. Mano namo awak pilih awak jadi pancilok, ko jadi murid Nabi Isa? Anok je nyo baalah kue ko. Pilih antaro duo, jadi urang pancilok, ko jadi murid Nabi Isa? Jadi urang pancilok. Ndak usah jadi urang pancilok, Bu. Jadi murid guru je lah awak. Jadi umaik Nabi je lah awak. Jadi hambo Allah je lah awak. Tapi hambo Allah yang benar, murid guru yang benar, umat Nabi yang benar. Bagaimana hambo Allah yang benar? Bagaimana umat Nabi yang benar? Bagaimana murid guru yang benar? Yaitunyo hambo Allah, umaik Nabi, murid guru yang tawaduk di hadapan la ilaha. Eh, hei, eh. Alun bara mali-mali lah, iwan lah. Ongeh lah, nak dapek kakak tu. Lah maraso santiang lah, ibarat sampo lah. Alhamdulillah, lagi banyak sesuai dengan Indonesia dulu, tidak pernah-pernah aja nak tinggal. Lah suruh pi manjunjir je tu, ongeh lah. Tapi nak di siko lo, di kampuang ambo. Di ma? Oi, sagalo nan munjui. Yo sakik kaki awak, maunjui lah. Ndak usah jadi urang pancilok, tapi banyak murid guru, umat Nabi, hambo Allah Subhanahu, banyak katigo-tigo ko, yaitunyo hambo Allah, umat Nabi, murid guru yang tawaduk di hadapan la ilaha. Baa nan tawaduk ko? Tawaduk lah asal lafaznyo wada'a. Dipindahan kapado bab tafaul. Tawada'a yatawada'u tawadu'an. An wada'a ko malatakan. Sawakatu sujuik bapak-bapak dan ibu-ibu. Yo, an malatakan. Kapalo, kama malatakan yo. Yo ka tanah. Di wakatu sujuik bapak-bapak dan ibu-ibu. Latakan awak posisi ambo, latakan Allah di posisi Tuhan. Awak latakan di posisi ambo, dan Allah latakan di posisi itu. Apak caro latak beko guru nan ka manaruihan di balakang bapak-bapak dulu. Yang penting, awak salalu tawaduak, harok awak dapek barakaik dari guru-guru, syafaat dari Nabi dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Taala. Bakumpua awak di padang mahsyar jo guru-guru awak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Itu nan ka diharoknyo dek Abdul Karim, Kiai Jawa Timur. Pondok Pesantren Lirboyo, muridnyo sambuah. Murid-murid tadi lah jadi ustaz sarolah, lah banyak. Ampek ari lai ka maningga, a pasan baliau ka murid-murid, ka anak-anak, "Wahai anak-anakku, doaan Buya nanti di padang mahsyar, masuak Buya ka rombongan guru Buya, yaitunyo Syekh Khalil." A minta doa, masuak ka dalam rombongan guru we, Syekhona Khalil Bangkalan Madura. Tamanuang murid-murid tadi. Baa itu minta Buya, biasonyo kalau ka maningga ko minta doa husnul khotimah. Kini baa itu minta Buya, baru ndak ka itu ka diminta pulo. Buya pun nan ka diarok ko, sumbayang tak ditarimo dek Tuhan tak indak. Sadakah tak ditarimo dek Tuhan tak indak. Puaso tak ditarimo dek Tuhan nan tak indak. Ndak ado raso nan patuik ditarimo Tuhan tu, kecuali nan ka diarok masuak ka dalam rombongan guru. Yauma nad'u kulla unasin bi imamihim. Pado suatu hari nanti di padang mahsyar kamu akan dipanggil atas nama guru kamu. Gitu kan? Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman wa alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'in. Ah, kato Tuhan dalam Al-Quran, sagalo orang-orang beriman, keturunan-keturunannyo, nan lai maikuik ka inyo, insya Allah nanti akan dihimpun di padang mahsyar, akan dipertemukan nanti di padang mahsyar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Guru-guru awak yo beriman. Awak bari keturunannyo. Ulama tafsir menafsirkan bahwasanyo keturunan masuak ayat siko bukanlah keturunan sedarah, tapi keturunan antaro murid dengan guru. Kalau lai maikuik awak ka guru awak, sagalo wirid nan ditinggalannyo dek awak karajoan, sagalo perintah Tuhan dek awak karajoan, larangan Tuhan awak tinggaan, insya Allah nanti dipertemukan dengan para guru-guru awak. Nabi Muhammad paliang muko sakali. Masuak sarugo awak basamo-samo, masuak sarugo nanti, Bu. Dalam sarugo nanti, ru'yatullahi jalla jalaluhu, jalla jalaluhu fil jannah. Dalam sarugo awak nanti akan diberi tambahan oleh Allah, yaitunyo melihat Allah Subhanahu nanti. Amin. Amin ya rabbal alamin. Barakaik dari guru, syafaat dari Nabi dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Taala. Iyolah, ndak ini. Kita kata, ini dia pun sebagai penyambuang, kalantuang ka naiak, kasingguang ka turun, ambo minta maaf sabanyak-banyaknyo. Nan amak nan tariak-tariak lai, ajo nan tariak-tariak lai, ni bamaaf nan buat tu. Nan amak, nan mantuai lah, bamaaf tu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.